Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлне Андриян Николаев космонавта халалланӑ Шуршӑлти асӑну комплексӗнче пурӑна-киле Ярославль облаҫӗн депутачӗсем хывнӑ симӗс аллея ешерме пуҫлӗ. Чӑваш Енри ӗҫтешӗсем патне икӗ парламент хушшинче килӗштерсе ӗҫлемешкӗн килӗшӳ тума тата Шупашкарта планетари уҫас ыйтупа килнӗ Ярославль облаҫӗн Думин делегацийӗ Шуршӑла кайса курмасӑр чӑтаймарӗ. Чӑваш парламенчӗн спикерӗ Юрий Попов тата Ярославль облаҫӗн Дума ертӳҫи Виктор Рогоцкий ертсе пыракан ушкӑна Шуршӑлсем ӑш пиллӗн ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Кунтах Андриян Григорьевич хӗрӗ Алена. Малтанах хаклӑ хӑнасем космонавт вил тӑпри ҫине чӗрӗ чечек кӑшӑлӗсем хурса пуҫ тайрӗҫ. Килнӗ майпа усӑ курса Ярӑславсем асӑну комплексӗпе тӗплӗн паллашрӗҫ. Космонавтӑн ачалӑх кунӗсем иртнӗ ҫурт-музея ҫитсе курчӗҫ. Кунта вырнаҫнӑ экспонатсене чылай вӑхӑт уйрӑлмасӑр тӗпчерӗҫ. Музей таврашӗнчи пӗчӗк паркра та ҫав кун татах ҫӗнӗ йывӑҫсем ӳссе ларчӗҫ. Ярославль депутачӗсен Шуршӑл ҫӗрӗ ҫинче хӑйсен ятӗнчен асӑнмалӑх пӗчӗк симӗс тумлӑ туйӑ тӗмӗсене лартса хӑварчӗҫ.